Bunda SDA Club yakubweretserani nkhani yabwino 1212 kuyesa chimkuzamawu PA System Launch and Fundraising Program pa 30 October 2022 yomwe ikachitikire pa Bunda College Hall kuyambira 1:30 masana mpaka 4:30 mazulo. Cholinga cha mtsonkhanowo ndikupitsa patsogolo ntchito yofalitsa uthenga wabwino mmasiku ano otsiriza pogwiritsa ntchito zida zamakono PA system kulalikidwa ma Crusades kapena kuti my effort revival komanso mmisonkhano yonse yomwe uthenga wabwino ukuyenera kulalikidwa. Patsikuli kuzakhala magulu oyimba monga Bunda SDA Club Choir, veshora kuchokera kuliro, the yofalitsa, Ngwenya FAM, Bunda Advent Heralds ndi ena ambiri. Zabwereni nonse ku Bunda College Hall pa 30 October 2022 kuti nanunso muzakhazikitse komanso kuthandiza nawo pa ntchito yofalitsa uthenga wabwino. You are all welcome. Bunda SDA Club chiprogramu chakwamwamba ichi, bwerani nonse. Kotale sunawelenga kwa mateknoloji malume zija zakale zoneka za chimidzi zija zakale zoneka zotsalira